Mayap at magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kaniti pong kaya katang kapag masusyan, pagyabe tala ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat ng Monica Tumang. Birthday Thanksgiving Daddy, Father R. Manakmul III, Gemalin Mendoza, Laarni Alfonso. Special intention, Aime Lorenzo Katikbaklim, Ale Tesguera, at Vicky Makabali. Speedy recovery, Angelo Bonus at Bel Trinidad. Antimurin ding sablang kaladwaking purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Ismael, Roman, Serapio, Nemencia, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Ireneo, Rodel, Felipe, Larny, Jonathan, Santiago Senior at Librado. Makiabetan po king dalita pamukulat. Kinagining ipahamponing anak, hamponing banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, yung lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng banal Espiritu, mantabi kaya kaingan. At kaya ka timurin. Mayapayabak po. Mayapayabak po ang Friday na naman, TGIF. Thanks God, it's Friday. Karen pong dakala magobra, ining aldong masayarang panayan. Oling kinabukasan, weekend. Ano yung uling pandemya, bawas ingke katamong pamagsaya, ang pong pamaglibot. Pero makanyan man, iti po yung pamikatagon, bang lalo tayo pang adinan pansin, ingke katamong kasalpantayanan. Yung relasyon tamo king hapong gino. At king metong at metong. Yan naman batang maging karapat dapat ganap karating banal na misteryos, aminan talapat rin pamagkulang tamo, king metong at metong, pamikasala tamo king Diyos. Ginu king pamipasublimong miye kang Jesus. Dininan mo king kapanayan, subling miye, Ginu pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginu king pamituki mo karing alagad at babaying susuyo kaya ka. Dinan mo king uliran na dapat ming tukyan. Kristo pakalulu.
Kristo pakalulu. Ginoo king pamanyabinang mebye Kristo, dininan mong kabaldugan ing kaya kaming kasalpantayanan. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tatu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad da rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, lelangan mo kami king sarili mong larawan, at ing anak mo tinggap na ing kamatayan, para king kaya kaming kaligtasan. Saupan mo kaming magbante, king panalain ka ring sablang oras. Mitimawa kaya sana king kasalanan, potang lakwan minating yatu, at magtamasa king kaya kang kapayapan, manggaman kapilan. Itiadwan mi king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo at ing banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Ingke kaming panaral, yaing Kristo asinubling mebye, makananurang asabi ring mapilan kaya kayo, kinding mete elasubling mye. Nung iti katutuan, mga baldugan, king Kristo ay asinubling mebye, at nung Kristo ay asinubling mebye, alang kwento ingke kaming ipanaral, at alang kwento ingke kayong paniwalan. Maygit kaniti, mayakit ing maglaram kami, tungkol king Diyos, uling sinabi mi king pepasubyan ng mebye Kristo, dapot ene pala pepasubyan mebye, nung katutuan kinding mete ela mi pasubyan mie, uling nung ding mete ela subling mie, Kristo man eya sinubling mebye, at nung Kristo eya sinubling mebye, ingke akong kasalpantayanan alang kabaldugan, at atiko pa rin king pamikasala. Mga baldugan mo naman kinding meniwala kang Kristo, at mga mateno, ela pa miligtas. Nung ingke katamong kapanayan kang Kristo, para mo king bemong iti, itamo rin taong makalunos dili, keti king yato. Dapot king katutuan, Kristo sinubliyang mebye, at yo ing katunayan, kinding mete sublila naman mye. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ginoo, potang ing lupa mo kakuyang tangalan, kumat mo ko king tula. Ginoo, potanging lupa mo kakuyang tangalan, kumat mo ko king tula. O Ginoo, pakiramdaman mo ko, katuliran ing adwan ko, kakong dalangin miras sa aking kayakang panamdam, uling tao kong mapaglinlang. Ginoo, potanging lupa mo kakuyang tangalan, kumat mo ko king tula. Kaya ka mamawos ko, o Diyos ko, uling paikibatan mo ko, keta sanang tingiran kakong pamanyambitan, ipakit mo ing alang kupas mong pakamal, o talapagligtas, ding kaya ka magsantong. Ginoo, potanging lupa mo kakuyang tangalan, kumat mo ko king tula. Ingatan mo ko ang timong pekamal kaya ka, lalamong pakpak, ingat mo makanyan sana. Lupa mo kakuyang tangalan, uling darapat kong katuliran, at kagising ko ng abak, tula kumat mo ko, uling tsuko arapan mo. Ginoo, potanging lupa mo kakuyang tangalan, kumat mo ko king tula. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Alleluia, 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 alleluia,
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Magsalita ka, O Ginoo, makiramdam ya ing alipan mo, at ilu kaya ka ring amano ning biye alanganga. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin, pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. ligaya keka, O Ginoo. Mintay Jesus karing balen at karing baryo. Penaraling may pabalita tungkol king pamagari ng Diyos. Tinukila kaya ring 12 alagad, ading mapila na babayng likwanda ring espiritong marok, at may ulo king sakit, amay riwa, Maria, Amayawus Magdalena. Anong kinunope palulan ding 7 demonyo? Iwana, asawa ng Kusa, ang miyembro ng kabinete ng Herodes. Susana, ading aliwa pang babae. Deti gagamitan ding sarili rang pibandyan, king pamanyaw da kang Jesus, at karing alagad na. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo, makiramdam tampo king umilya. Morning po ulit. Good morning po, Amo. Ngayon po sa ating mga simbahan, no? Mga daily masses, tulad nito, normal na yung majority sa mga nagsisimba, mga babae. Outnumbered yung mga lalaki. Tali, kahit yata Sunday, baka mas marami ng mga babae na nagsisimba kaysa sa mga lalaki. At sa mga religious organizations, baka mas maraming babaeng miyembro kaysa sa mga lalaki. Halimbawa, dito lang, yung mga organisasyon nating pambabae, CWL, Ladies of Charity, yung apostolado ng panalangin, do mayroong ilang lalaki, pero ilan lang yon, mga mabibilang mo. Tapos yung mga komi, yung sa mga panlalaki, EMDC lang. Tapos ilan lang yung mga EMDC, yung mga altar servers. Pero parang majority, puro pambabae. Mga katekista natin, majority babae. Pero siguro kung babalikan po natin, panahon ng Panginoon, hindi ganyan. Majority sa mga kumikilos at gumaganap sa trabaho sa pananampalataya ng mga Hudyo ay mga lalaki. Yung mga Levita, mga pare sa templo, mga eskriba, pareseo, mga active na mga grupong pananampalatayang Hudyo, majority mga lalaki. Kaya siguro po, ultimo yung mga tinuturuan na special na mga rabay noon, yung mga tagaturo, mga lalaki. Lalo na ng panahon ng Panginoon, hindi pa ganun equal ang opportunities for both men and women. Ang mga lalaki, sila yung mga first-class citizens. Yung mga babae, sumesegunda lang yan. Third class pa sa iba. Kaya expect na hindi equal yung opportunities. Sa education lalo na sa larangan ng edukasyon, yung mga babae, mukhang ang kanilang classroom ay ang bahay lamang. At ang kanilang guro ay ang kanilang nanay. At ang kanilang mga dapat pag-aralan, pagluluto, paglilinis, paglalaba, gawaing bahay, at kung paanong darating ang panahon, maging mabuting misis, asawa. So, parang ganito lang ang tinuturo sa mga babae. Samantalang lalaki, iba. Parang sila yung mga may
tinatanggap ng formal education, nag-aaral na ng arithmetic, at possibly ibang mga sciences and philosophies. Pero yung babae, sa bahay lang. Kahit po sa pananampalataya, sa mga sinagoga, kung saan ang mga Hudyo, doon nila pinag-aral ng salita ng Diyos. Bagamat doon welcome ang mga babae, pero expect natin, mas dinudubog ng mga kalalakihan. At ang mga lalaki, ang tumatanggap ng special pang o advance na pag-aaral tungkol sa kanilang pananampalataya. Kaya ang Panginoon po, na siya rin kilalang guro, kakaiba ang kanyang mga naging sistema at naging pamamaraan. Bagamat sa mga Hudyo po, ang pinaka-classroom nila ay ang sinagoga sa kanilang pagtuturo. Pero kakaiba ang ginawa ng Panginoon. Ang Panginoon kung saan-saan lang, nagtuturo. Nagtuturo sa King Marangle, mga fields, no? By the shore, at the boat, plains, mountains, no? Bahay, kahit sa mga bahay. Minsan, napadpad lang sa isang balon na kung saan may umiigib na babae. Yun din yung balon na yun naging venue for his teaching. At ang pinangaralan niya, yung isang babaeng umiigib ng tubig din doon. So anywhere kung saan mapunta ang Panginoon, itong ginagawa niyang venue for teaching. No wonder po, dahil wandering teacher siya, iba-iba ang lugar kung saan siya nagtuturo, iba-iba na rin yung mga sumusunod sa kanya. Hindi lang puro lalaki, kundi maging mga babae. Sa mga pangangaral niya, at siyempre sa kanyang mga napapagaling, hindi lang puro mga lalaki, kundi pati mga babae. Kaya ganun pong itong mga natulungan niya, naturuan niya, ultimong mga babae, sumunod at sumama sa kanya. At dito po sa ating ebanghelyo, ito nga ating narinig, na pwera sa 12 alagad na kasama ng Panginoon, mayroong mga sumusunod-sunod sa kanya na mga babae na tumutulong sa kanyang gawain. At ang kanilang pinagtutulong, ang kanilang maliit na kakayanan, finances, tulad ni Maria Magdalena dito. Mukhang siya po ang pinakapinuno nito mga kababaihang tumutulong sa Panginoon. Tapos yung isa po, si Juana, asawa ng Kusa, ang miyembro ng kabinete ng Herodes. So, ibig sabihin, nagtatrabaho sa gobyerno ni Herodes, ito, yung asawa niya. Para bagang po ngayon, di ba? Yung mga kuminsan sa simbahan ngayon, yung lalaki, medyo hindi visible, pero yung asawa nila, silang aktibong tumutulong sa simbahan. Ngayon po, normal na yan. Normal na. Yung mga kung asawa nila, politiko, yung mga misis nila, very active in helping the church. At ito po, kung titignan natin dito, sinimulan ng Panginoon ang parang pagbubukas ng opportunity sa mga babae para sila rin makatulong sa gawain, sa pananampalataya. At ngayon nga po, sa atin dito, ayan, ang nangyari na sa panahon ngayon, nagiging outnumbered na ang mga lalaki sa mga babaeng very active. And ito po ay ating pinapatungkol sa Panginoon who opened the door for women to serve in the faith. At tayo po, ako po bilang pare, masaya ako sa mga babaeng very active sa simbahan. Actually nga po, yung ating
PPC coordinator, babae. No. Babae. Siguro nung panahon ng Panginoon, parang ito yung mga hindi mo lubos maisip na mangyayari. Pero ngayon po, babae man o lalaki, ang simbahan ay marunong ng makipagtulungan, marunong ng tumingin sa mga miyembro, kay babae man o lalaki, para ito'y maigit na, no? At maibahagi ang anumang kakayahan para sa kabutihan ng buong simbahan. At naway ito po yung maging direksyon pa ng simbahan na giving opportunities hindi lang sa mga lalaki, kundi maging sa inyo pong mga babae. Alam nyo, mayroon ding usapin kasi sa mga ibang sekta, nag-oordina na sila ng mga babae para maging pastor. Hindi kaya darating ang panahon, yung mga pare, babae na rin. Mambabarang kayo. Kasi meron pong ganyan naman sa mga iba, no? Mga babae. Priestess. Priestess, hindi lang mga lalaki. So anyway, ngayon po, hindi naman nawawala sa eksena kay mga babae, kundi ang inyong mungkahi at ang inyong mga ideya, ang inyong may tutulong ay tunay na binibigyan ng pansin, no? At tinatanggap ng simbahan. No? After all, lalaki man o babae, dapat tulong-tulong po tayo sa ating pananampalataya. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na binibigyan ng oportunidad ng Panginoon para maglingkod sa Kanyang bayan. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoong Jesus, paborehan mong saupandakang mikalat, King Mayap Abalita. Ginoong Jesus, paborehan mong saupandakang mikalat, King Mayap Abalita. Para ka ring sablang Kristiyano, gamitan de sana in sakramento ng pamagkumpisal, banketa makapagkipagsanmetong lo, King Diyos at King Aliwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoong Jesus, paborehan mong saupandakang mikalat, King Mayap Abalita. Para ka ring sablang obispo at pari, kambiyaning makaapostol akaya panloob, paratila sanang makasadyang sumuyo, karing manintun pamikasundo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoong Jesus, paborehan mong saupandakang mikalat, King Mayap Abalita. Para ka ring anggang at yuking pamangailangan, atuklasan desa ay Kristo, King Espiritu, ning lugod, pamikakapatad, karing pamagmalasakit karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoong Jesus, paborehan mong saupandakang mikalat, King Mayap Abalita. Para kay katangang makatipon keti, atuklasan tasano ing tulaning pamipatutukang Kristo, kapamilataning pamanyapat mayap karing aliwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoong Jesus, paborehan mong saupandakang mikalat, King Mayap Abalita. Ngini po adwan tayong sarilitang kapagnasan. Ginoong Jesus, lipat ng kekengkinan, ipagkalubing apayas lagming lugod mo, King Yato, kapamilataning pamakiwangis mikeka. Mananasanang ing kabilugan ming pamisip, miyarapya king pamaglugod keka, at karing aliwa, antimono makananan mo king liguran. Ikang mabibi at magari, manggaman king alangangga. Amen. Ikanta tayo po yung dalit para king pamagsadya karingay. Kakong Diyos, kakuyang
alaka, eka manyaman, ilang kakong kapurian, ing pikalum na kaligtasan. Mapaglunos siya ing Diyos, Diyos siyang makatuliran, yakamudin penaligan hanggang ing kasakitan. Ing kakong Diyos, kakuyang-yang pang alaka, eka manyaman, bilang kakong kapurian, ing pikalum ng kaligtasan. Bilang kakong kapurian, ing pikalum ng kaligtasan. Manalangin kay pakamarang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, kikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya kataming kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Uy, paming miglalang, king kamatayan ning kaya kang anak, linupig mo yung kamatayan, hape pasari ning kasalanan. King upay niting sakramento, papanatlian mo king mapamintu king kaburian mo, hanggang king kamatayan. Lakuan miya sana iting yato, king mit mong tiwala at kapayapan, at miras na kayaman sanang makirake king kalam, ning kayang pamanyubing mebye. Itiyadan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kay kang timurin, yat nayo rin puso yo. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang kaninoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. King dali sa lugod pagmasusyan ming kayang kamatayan, king mabiya kasalpantiyanan papasyag ming kayang pangasabing mebye, king ganapakapanaligan panayan ming panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita kaberi sa blangkoro, ding anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banaliyay ginu, Diyos sa mayupaya, mitmo yung banwa tingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad dyan daratang king lagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sa walang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retinghain king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Baya may daong kusang lub, king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Pirasonet binyene, karing kayang disipulo nga na, kunanyiti kongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga nam, kunanyiti kongan, minom ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya. Yung daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit, para karing sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. I Cristo meteya, Meteyay Cristo, I Cristo meteya, Meteyay Cristo, I Cristo magbalik niya, king wakas ning panahon.
Inyang inigaganahan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biye ning anak mo. Darami kaya kaiting tinapi ning biye, ating kalis ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, man may ganap yak ing lugod. Kambi ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman di kapatad ming Pepay Nawan at maninayang subling miye, lala ding talasoy mong diyamong Urasi at Herwin. Kambere Domingo, Senior, Ana at Rasing. Ading alwa pang mayang unabi, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king benanganga. Ban kaya benang Maria, ing Birhendo ng Diyos, kambi ng San Jose kayang esposo, kaya bering apostol, ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaneng panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangadan, manggaman king alanganga. Ngayon manalantang mitmong kapanaligan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Igpami at suka banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan yung lob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kay paisawol king tukso, nunay ikabos mo kami, king sablang marok. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasaupan ing kaya kang pakalulo. Parati kaming mikabos king kasalanan, at minigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesu-Kristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayang kayarian, ating kayo payan, ating ligaya, manggaman king alananga. O Ginoong Jesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ing lawin mo yung kasalpantian ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya kang timuri. Yan pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kaya kayong kapayapan. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Ngayon, kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato. Noon tamang may yaos, king apunan ng kordero. Ginoo, matampang tanggap kaya ka, dapat tigkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
katawan ng Kristo. Lugmusik naman mo. Lugmusik naman mo. Yarap da kaman kingukum, asbuk mo emitikum, mugset lamang patibong. Eka numanut masilu, akun inumo, at siping mo. Eka tatakot, eka kakarun, at siping mo, lugmusik naman mo. Eka tatakot, eka kakarun, at siping mo, lugmusik naman mo. Eka tatakot, eka kakarun. Karen pong kaya beming sisimba king live streaming, siklaw tamo po ban pangadyaning dapat ay spiritual ning pama kinabang. Itamongan po. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan, a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bage. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ningyening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata, itamongan po. O Diyos ay igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na karingdakal ataw. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat, king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal.
Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mula nga lananggang kapaynawan, detang may ngayawan na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panawon. Ban magobra kami, para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga pumike ka, ing patuknangan mo na ing pangakalat, niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyan pon magari kambe mo, king kame tunganing banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay duning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi kaya king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, king pamalanggap mi kareting banal na misteryo, ang mga kong alang kapupusan na biye. Manalangin kami para king malugod mong saop, king oras ning kamatayan mi. Ipagkalod mo yung tagumpe, arapan ding kekeng kasalang. Hadidala mo kaya sana, king alanganggang kapayapan, king ligaya ning kekang kayarian. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kay kayo, At kaya kan timurin, bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa may paintuto. Ingi pa, ang punting poning anak, anak, ang poning banal Espiritu. Amen. May harining kaya katang kapag masusya, numeta ng iniking lugod at kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakala salamat, karingaman mabibig, pagyak sa kesong dedidake, karing balang taong mabibig, magigdalang kesa ning kapayapan, balen mo makayapan, imantag mo kengan at pasig naman, at di dapat mo yang gawan. Ginudakala salamat, karingaman bagibin, mabiyang sa kisong dedidakin, karing balang taong mabibig. Mabiyang sa kisong dedidake, karing balang taong mabigyan. Marakal pong salamat, Maya Poros kaya kaingan magandang araw, maraming salamat. Thank you. Then pong face shield you, ayo kakalingwan.
Hello, sound test.